Ne sebepten, Norik Şirin? Sen qulaq sal, baar keç aqşamında Cel üfüre pıtaqlar arasında. Eşit, ağlay dertli bizim anaylar, qartbabalar, Öksüz qalğan evlâtlar. Ne sebepten bizni sürgün ettiler? Sürgün etip satqın namın berdiler. Uzaqlarda anam öldi, ağam da. Qanatım yoq, quş bolıp uçsam da. Qayda qaldı Vatanımız, ömrümiz, Asret olğan Qırım degen yurtımız? Ecatlarım yurtı Qırım, tapsam da, Ay-Petride qanat kerip qonsam da, Bar sesimmen halqım yurtqa çağırsam, Savlığımda yurtta körip quvansam, Baş köterip küreş içün atlansam, Öpkem iç yoq, ateşlerde men yansam.